Sepai hi ibola angol e atiu ham ahilou le, iti dan a ngolna khat hi anei jep ham sepai hin nang mu dan a? Themcha khat vang chu um jep na. Kiang to khu banga kitet khu. Iti. Themcha khat vang chu um jep na chu na. Aching pen a jong chu themcha khat chu lut jep te na. Kikhin um teitei hi na, training khu ve leu chun. Training laiya kibolna khu. Ahi. Miching bol a kibol lou khu iti aching e ti diu na. Vat na kisa tho am? As, bo mo le, kahung kin ji e. Mi lah a, civil ho lah a, i tou phau le, sepai thu le le sei pau hi. Hiche pa tahtah jong hin na. Themcha khat i ngolnau hung leng doh, mipin ahin mu ji chu. Oh. Ai, vang a sel thei lou. Sel thei. Chi thu ti lou chu la sei di kinei kit lou na, sepai ho hin. Chi a civil lai tou a, civil ho toh i kihoulim phat jong le, sepai lang thu hi ha sei behseh lou ding na. Chingthei tah a. Hinkho i man a le hin. Min. Pathen het. Pathen vang chu number one a i koi diu.